warahmatullahi wabarakatuh. Kala Allah membimbing hambanya untuk mengenalkan diri padanya, berbagai cara Allah mengenalkan dan mendidiknya. Berbagai cara Allah tatkala mendidik hati seorang hamba untuk mengenalkan padanya. Miturut apa yang sudah terjadi pada beliau Muhammad, Allah mengenalkan dirinya terhadap Muhammad melalui beberapa proses. Lewat kalam yang disampaikan lewat malaikat Jibril, sehingga satu sisi bisa dikatakan bahwasanya malaikat Jibril itu guru akhirate Muhammad. Lewat malaikat Jibril itulah wahyu-wahyu diturunkan dan disampaikan terhadap Muhammad. Inilah maksudnya wa malaikatahu yusholluna alan nabi. Jadi sholawatnya para malaikat iku adalah menyampaikan wahyu dari Allah terhadap Muhammad. Sholawat, solu iku agawe rahmat, pitulung. Jadi pitulunge sholawati malaikat iku nang Nabi Muhammad iku nyampeake. Sholawati Allah terhadap Muhammad iku kang rupa rahmat berbentuk wahyu. Sholawat jenengan nang Nabi Muhammad sallu ala Nabi. Berkenaan dengan cara mendidik dan mengenalkan dirinya Allah terhadap Muhammad, iki sudah dikemas di dalam surat Al-Alaq. Al-Alaq 1 sampai ayat 5. Jadi Muhammad kuwi diberikan wahyu yang pertama kang berupa surat Al-Alaq. Bismillahirrahmanirrahim. Terus pengenalan Allah terhadapmu itu proses itu pundi. Mula dulu sering saya katakan, jika kau ingin kenal dan bertemu Allah, kamu terlebih dulu harus mempunyai guru akhirat. Siapa guru akhirat itu? Dialah yang membimbing kita khusus dengan ilmu tentang hati, khusus ilmu tentang kaweruh terhadap Allah. Bahasa umum itulah ilmu tauhid, ilmu sing kanggo yang dibuat untuk mengesahkan asma Allah itu yang bagaimana itu. Jadi ilmu tauhid dikono-kono.
Bismillahirrahmanirrahim. Iqra wajanan Muhammad. Bismi rabbika kelawan ngenggu jenenge pangeranmu. Yaiku alladzi urip. Yaiku alladzi pangeranmu Muhammad alladzi hidup. Zat kholaqo kang dadekake sapa alladzi. Iki proses. Asale kan ngene. Muhammad takon nanggone Jibril. Hei Jibril, pangeranku iku jenenge sapa? Aku cara ngundang, tak kongkon ngaji, tak kongkon ya apa ya. Ndidik aku iki aku nek nyeluk ya apa. Malaikat Jibril ngkei kaweruh, ya sebutan Muhammad Allah. Allah iku jeneng. Iqra wacanen, ya, angen-angenen apa sing den wejang tentang ilmu terhadapmu. Ojo kok kesusu kok tolak. Jangan kesusu kok Pak. Iya, tergesa-gesa. Janganlah kau tergesa-gesa menolak satu ilmu yang sumbernya dari guru akhirat. Ojo. Sebab ilmu yang muncul dari guru akhirat iku penuh dengan kinayah utawa tembung sanepan atau isyarat. Ojo kesusu sambatan ngeluh, pusing, gak sambung. Ojo sih, angen-angenen ning atimu. Bahasa Iqra, bacalah, memang syariate jenengan kongkon maca. Ning maksude maca angen-angenen. Angen-angenen. Angen-angennya gimana? Siapa ya yang memiliki nama Allah? Bismi rabbika, kelawan nyebut asmane pangeran ira, yaiku Allah. Angen-angenan dhisik. Sapa yo sing disebut-sebut Allah iku. Ojo terus kamu itu mandek dengan hukum sing wis mendoktrin dirimu di dalam hukum syariat mengatakan wis pokoknya Allah. Ojo model-model. Ngoten nggih. Iku ora nek kok pikir-pikir. Memang tafakkaru fi khalqillah, gak oleh dipikir. Ning mikire ning nggone akal ora temu. Kudu diangen-angen sak lebete ati, di dalam hati. Iya ya. Aku bendino didhawuhi dididik tentang pangeranku Allah. Ati kudu Iqra, kudu angen-angen Allah sing endi ya? Allah yang bagaimana ya? Lah ini loh Pak. Karena jelas di sini disebutkan Bismi rabbika, kelawan asmani pangeran ira.
dengan menyebut nama Tuhanmu Muhammad. Nama ditegesno ning kene, dijelaskan di sini yang memiliki nama Allah yaitu Alladzi Khalaq. Hidup kholako kang dadekake sapa Alladzi. Itulah hidup yang menciptakan dirimu dari segumpal darah. Al-alaq iku segumpal darah. Ya. Urip sing dadekne kuwi mau. Wis. Ini kalau diurai di dalam ilmu syariah tidak akan pernah ketemu. Tidak akan. Harus kau masukkan di dalam hukum hakikat sehingga bisa makrifat terhadap Allah. Akhirnya muncullah di situ didikane Allah tentang zikir. Nek wis zikir melaku, akhirnya Allah meletakkan warid dalam hatimu untuk membimbing hatimu supaya tidak keliru ketika saat mi'raj suluk menuju kewusulan pada Allah. Khalaqa sifate kang mung dadekake. Di situ luas pengertiane khalaqa. Bisa jadi khalaqa nenggone sifat sama, itulah hidup yang menjadikan kupingmu iku gak budeg krungu swara. Lewat sifat kalam, hidup itu yang melimputi pada dirimu sehingga cocotmu iso gacor. Kasaran aja. Zaman nak manusia kasar sih. Kasar yo diijoli kasar. Khalaqa iso uga sing nglimputi, sing gerake lan sak pituruti. Lah khalaqa urip iku kudu lewat rasa, iso awakmu bedah latifah robbaniyah. Latifah niku ana sak jerone ya, ngalam latifah iku kerajaane Allah. Iku ana sak jerone napas, jantung, sedaya masalah. Ning kono ana latifah Allah. Kuwi jane niat wudu aku piye? Ya. Ala ngono. Wis anggepen bunder iki kerajaane Allah yang disebut latifah. Latifah robbaniyah. Utawa ares. Nggih. Ares. Arese Allah, kerajaane Allah. Iki ana endi? Iki ana kuncine, Mbak. Iki ana lawange ya. Lawange iki kuncine. Iki kudu sampean gawa kuncine iki. Ya. Latifah robbaniyah iku utawa ngares, basa Rasulullah Sidratul Muntaha, basane wong Jawa alam kelanggengan. Iki ana sak jerone perkara apa
dituntut atimu isok manjing ning kuwi, dituntut hatimu bisa masuk di dalam kerajaannya Allah. Lah, ini Allah mengenalkan satu hambanya terhadap dirinya dalam rangka bertemu lewat corong malaikat Jibril, Nabi Muhammad lewat malaikat Jibril. Corong jenengan kali kula niku lewat guru akhirat, yaiku guru sing bimbing ati kita dengan ilmu khusus tentang hati, bukan ilmu apa jenenge tumbuh-tumbuhan, bukan ilmu matematika kanuragan, ilmu kesakten, bukan. Dengan ilmu tuwe iki kita diwejang untuk mengenalkan Allah. Carane begini loh, paham ya? Yes. Mengenal dasar tauhid ya. Sawejangan iki nek wis mlebu, kalau sudah masuk dalam hatimu, maka ngilmu pengembangan ilmu dura kaya apa tata ngelmu kaweruh iku mesti bleng. Pokoke dasar iki dibuka kanthi genah. Sebab dengan dasar inilah nanti sebagai modal panjenengan roh moco untuk mengenal al-ladzi, untuk mengerti. Akhirnya muncullah keterangan zikir. Kunci untuk bisa sampai pada latifah Allah, membuka pintunya latifah, mau nggak mau saudara harus memegang sirul asror. Nek jahri ambek sir masih nyebut ese. Iqra waconen Muhammad, bacalah bismi rabbika kelawan jenenge pangeran ira. Umpama sampean iki pengin pedhuk Kang Fadil nang omahe, gak mungkin jenengan nyeluk Cak Jo, gak mungkin, mesti nyeluk Kang Fadil. Kang Fadil, bengok-bengok terus. Bengok-bengokmu, apa bengok-bengok ya? Manggil-manggilmu itu tetanda kau belum ketemu. Assalamualaikum Kang Dil, Assalamualaikum Kang Dil. Selama Kang Fadil iku mang durung ketemu awakmu, selama iku kau panggil. Terus no, alladzi khalaq, sapa sing duwe jeneng Kang Fadil iki? Siapa yang memiliki nama Fadil? Siapa yang memiliki nama Allah? Etika bicara, kalau kau ingin bertemu yang memiliki nama Allah, masuklah di latifah Rabbaniyah. Tapi yang gue kunci, pasti kau akan dibawahi guru akhiratmu kunci. Nabi Muhammad yang ngono. Ketika Mi'raj, malaikat Jibril dawuh, Muhammad iki kuncine awakmu isok mlebu nang sidratamu, isok mlebu nang sidratul muntaha mustawa
tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatulillah wajon iki Muhammad. Sebab ning gunungku kau akan menghadapi ribuan cahaya. Manakala cahaya ini akan menembus pada dirimu, hancurlah kau Muhammad. 3 ini kunci. Bagaimana sekiranya hatimu, ruh ini selamat sampai bisa membuka pintu kerajaan Allah. Nah, disinilah Bapak Ibu wajib di pulpen gini, wajib kau membawa kunci yang untuk masuk di kerajaan Allah. Apa sirul asror? Jenenge kuncine sirul asror. Lagi sak jerone sir ana pirang-pirang sir. Sak jerone ati ana ati maneh yang disebut rasa. Rasa tahapan pertama. Kedua, mari rasa ain, melihat. Mari melihat terus mengatakan, menyatakan atau mengatakan. Su'arul basirah wa ainul basirah wa hakul basirah. Isbak iki nek kok goleki dalil sampak mumet miturut syariat gak ketemu. Sirul asrar meliputi suar ain hak golek ana ning tulisan mungguh muhakamah dalil secara syariat sampak bolmu metu ora ketemu. Iki yang dijadikan oleh golongan-golongan yang tidak rasio. Enggak mau. Kudu ana dalile. Kudu ana dalil. Hujahnya harus ada, burhannya harus ada. Bingung nek panjenengan nek kongkon goleki dalil di dalam ruangan syariah toriko ora ketemu. Karena apa? Karena ini sudah ranahnya di luar akal, dalam hati. Kunci ini harus kau bawa. Kalau kau tidak membawa kunci miturut proses teori, ora bisa. Sebab kabeh nganggo tata krama. Wis. Sedilut ajalah hatimu berdiam diri untuk tidak bicara tentang urusan selain Allah. Walaupun secara fisik kau ini gembul ambek perkara selain Allah. Diamkanlah hatimu sejenak untuk merasakan adanya Allah. Habis itu udah ikuti rasa biar berjalan. Ini didikan baik secara umum maupun khusus. Dan didikan munajat ini juga dilakukan Rasulullah dan kekasih-kekasih Allah lewat surat Al-Insan ayat 25 dan 26. Pengembangan dzikir dari jahri nang sirri iku ranahnya sudah tidak memakai akal, hati.
hanya dengan hati. Otomatis nanti dengan sendirinya Allah yang menjadi gurumu akan memberikan tahu, akan membimbingmu, akan mendidikmu sampai bisa ke Sidratul Muntaha. Wis. Khalaqal insana, kang dadekake sapa kang limputi, kang ngobahake, kang ngratoni sapa hidup al insana ing manungsa. Min alaq, sing manungsa iku diciptakno sangka dene segumpal darah. Iki balik ning syariat, segumpal darah. Jadi ono proses ing miturut biologis ya. Nang sel telur yang disebut ovum, maka di situ head iku langsung itu dari darah penyakit yang disebut head. Jadi nek nok wong meteng iku kok head iku duduk darah head. Nggih. Duduk darah head iku darah kotor. Darah head iku wis disisihno Allah. Ya. Darah head iku wis disisihno Allah karena darah head itu darah apa? Darah penyakit. Bukan darah kotor. Darah penyakit. Iki sengaja memang Gusti Allah mengkondisikan tatkala proses darah, tatkala proses pembuaian antara sel telur sperma dengan sel telur yang disebut ovum, iku Allah gak nekakno wong wedok iku head. Penyakit iki disisihno. Gak tumon wong meteng iku head. Ora tumon. Nek ana wong head tandane ora meteng, tidak hamil. Yes. Bapak Ibu, maksudnya ini. Proses awal iku Allah wis menjaga. Calon bayi iki murni tidak terhinggapi penyakit-penyakit duniawiyah. Ana wong wedok iku sing maring di anak loro ra pengin duwe anak loro, duwe anak maneh. Akhire KB, lak ngoten Bu nggih. Hati-hati sampean. Ojo aku bukannya aku nentang program pemerintah, ndak. Aku ya wong pemerintahan masalahnya. Ojo sampai panjenengan KB sing KB iku mencegah boten head. Ojo. Lah wonten nggih. KB nyegah gak head, akhirnya awake mekar. Lemu. Nek didelok teko mburi bokonge rempayang. Iku karena apa jenenge hormon. Orang yang seperti ini sing biasa KB ngindari head iku rentan kena penyakit. Muncullah kanker rahim, wis macam-macam ojo. Tapi wonten Bu, program KB iku ya tetep tasik saged head. Wonten Bu nggih? Nggih, sampeyan nderek teng mriku mawon. Sampeyan nderek teng mriku, silakan KB tapi ojo sampai nyegah head. Karena apa? Setiap bulan manusia wong wedok khususi wong wedok iku pasti akan terjadi head manakala orang itu tidak hamil. Dan darah head ini wajib panjenengan keluarkan.
wajib karena itu penyakit. Nek tak jerokno maneh nyun sewu. Sing khet iku gak wong wedok tok. Ya wong lanang. Tapi syariate kok wong wedok tok. Apa iku maksude neraka iku akeh-akehe wong wedok. Nggih. Bukane wong lanang hakikate mboten khet, mboten. Khet ojo sampai ningali darah secara syariat, ojo. Di dalam hatimu itu banyak penyakit. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marad. Iki nek kok jarno, kok kabeh ya. Maka penyakit iki gak kunjung sembuh, malah bertambah banyak penyakit di hatimu. Tokno. Terus ya napa carane kula ngetokno darah khet? Ngene lho ya. Awakmu kan mendino kan diwene waktu Allah 5 waktu kanggo ngetokno darah khet. Bermunajatlah kau ketika sholat hanya menghadap Allah. Iki nek cara syariat didik ngunu. Berhubung panjenengan iki gak dididik cara ngelmu nuju nang latifah Allah, yaiku ilmu tauhid, bagaimana khetmu iso keluar? Malah fazadahumullahu maradha, penyakit ditambah numpuk. Kok suatu saat meledos ini. Meledos, ampune Pak. Kalah cara telek lintung niku kalah. Bapak Ibu, wis pengenalan diri terhadap dirinya iku hanya diterangkan terhadap guru akhirat, sementara guru dunia tidak akan pernah ada. Iqra wa rabbukal akram. Iqra wajanan Muhammad wa rabbuka utawi pangeran sira iku al akramu kang murah. Ini gimana? Sapa pangeranmu Muhammad? Al akram, yaiku kang asih, kang murah, murah segala-galanya. Nafas gak dikongkon bayar, ndelok wong ayu yo gak oleh bayar, ndelok keindahan langit, keindahan apapun yo ora ditarik, Allah bayar. Coba sih hitungan sak napas iku oksigene piro? Wis umpama 24 jam iki dijukuk 10 menit napasmu piye? Wis gak oleh kae, wis tak jukuki 10 menit. Terus piye sampean? Lho, nek ndelok kemurahane Allah kaya ngono, sing rae ning watese tidak ada batasnya, maka sangatlah zalim panjenengan kali kula. Ning dunya iku semuanya gratis, bosok durung duwe omah iku mangkok yo protes terus. Kira-kira regane omah iku pinten, Pak? Hah? 50 juta? Cara hitungan desa 100 benang salah ngoten nak. Terus regane oksigen sedina piro? Hitungan. Ya Allah, durung kuping krungu, durung cangkem iso omong, mripat iso nyawang, sikil iso obah. Sitakok wong sing, tanyalah orang yang kena stroke separuh ngomong pelat kae, ngomong apa jenenge, gak iso cetha, gak iso dicetakno ning kuping, ya apa raos sih sampean takok.
Sampeyan takok piye? Urip iku sing welas alladzi utawi Allah urip iku allama kang mulang sapa urip, kang bimbing sapa urip bil kolam kelawan dawuh-dawuhe. Dilewatno malaikat Jibril, dilewatno guru-guru kita. Sopo tandane wong sing diwulang Allah? Ya semuanya manusia itu sudah diwulang. Cuman di situ ada dua golongan, siji sami'na wa ata'na, siji ne sami'na wa asoina. Iki golongan loro ya. Jadi semuanya itu sudah diulang Allah. Sami'na wa ata'na. Ambek sami'na wa asoina. Sinten sami'na wa ata'na iku? Nih Pak. Ya. Sami'na wa ata'na. Yo iki kumpulane wong-wong sing atine nampa ngrespon ambek kalame Allah. Bil kolam iki iso uga lewat tulisan. Kolam ada gaya ngaji tulis, ada gaya ngaji rungon. Tulis ambek rungon, baca dengan tulis. Makanya lebih baik tidak hanya rungon tapi juga ditulis. Kayak gini ditulis. Jadi cara Allah memulang atau murui, mengajarkan terhadap hambanya untuk mengenal diri, mengenal Allah, iku bil kolam wa 'allama, lan mulang sopo Allah terhadap insan bil kolam, dengan gaya tulis, dengan gaya baca. Rungon akhirnya biyen ora ditulis Pak, dirungokno tok. Mursite mejang, murite ngrungokke. Angen-angenan. Ya nek 12 ngono Pak, enak. Angen. Ya Allah. Diringkes manakala kau ingin bertemu Allah. Dole ono tracai kuntul miber. Dadi ono kuntul miber ndukur iku diwasi endi ya tracai. Ora ketemu. Padahal iku adalah bahasa kinayah, bahasa isyarah. Bahasa isyarah. Saiki malah pewenak digenahke ngene lho ya, ditulis pisan. Ning ngene iki nek sik goblok ya. Sik ora mudeng akhire protes. Ana ya ngono iki sik weneng ngono. Wis ditulis, wis diwaca. Sing protes. Sinten Pak sing protes? Nisor iki. Sami'na wa asoina, yaiku golongan-golongan yang secara fisik dia nyun sewu. Ngapunten lho ya.
Dia kebanyakan orang yang berilmu. Tapi ngelmune iku ukuran akal. Ora doyan, Pak. Ini ki ora doyan. Endi se dalile? Ku tak pisui ae ngono. Allah. Dalil iku bukti. Gak usah doa-doa sing kaya bukti sing kok karepno. Ngene lho dalil ngomong. Ngene lho dalil ngomong. Napasmu iso mlebu metu iku ana urip apa gak? Iku tok lho dalile, gak usah angel-angel. Angen-angenen lah. Iku dalil iku dalil iku. Tondo napas iso mlebu iso metu ning kuno dalile Allah. Dalile ono urip anane Allah kuwi mau. Ya iku pedho ana. Ini lho sik munyer ae. Ya. Sami'na wa ata'na iki adalah golongan yang hatinya sudah buka dan menerima ajaran-ajaran itu. Akhirnya semakin lama ilmu itu sebagai makanan pokok. Kadung seneng makanan iku diwane piro ae yo gak tau warak. Ne piro ae yo gak tau warak. Ati sawanang terus menerus. Mbasa diwane panganan yang bukan makanannya. Cara jenengan pakanane iku duduk suket. Diduki suket piye, Pak? Lah gak doyan to sampean iki? Gak doyan. Artine ompo? Kuwi nek diwejang dituduhno ilmu syariat tok. Mesti hatimu ngomong, ngaji ora ning isine. Nggih lho mboten? Iku yang terjadi pada hati seorang yang sudah mengwelcome toto ngaji babakan hati. Sebaliknya sing wa asoina ya ngono. Ngaji ngene ra ning guyone, ngantuk. Lho Pak, nanti Pak kula niki ngaji bareng Kaji Su. Tahu Kaji Su nggih? Ya. Kula sengaja memang minta jadwal waktu yang kedua. Kaya apa kok cara wong iku dadine? Cara dihitung, Pak. Waktu beliau tausiah. Umpama gampangane ngitung gampang ana 200 hitungan gampang. Mboso saya naik aku bahas tentang ilmu jero kari 7. Iku wae panitiane. Kok gak dadi panitia buyar kabeh. Ya Allah. Nggih, Pak. Nanti ngoten kuwi. Ya Allah, iku kalau enggak salah di bawah tahun 2010. Oke, di bawah tahun 2010, enggak salah 2007. Subhanallah, gini ya. Tapi teori sudah menyebutkan nek duduk panganane yo nek didukno kalau diberikan iku moh mangan tidak mau makan. Inilah rumus yang melakukan. Tetapi nyuwun sewu, walaupun sampean kali kula kita mulai kecil bukan makanannya suket, coba sampean di anak cilik sesuk belajarono panganono suket. Engko lah gede-gede nggih doyan suket. Godhong-godhongan, Pak. Dicoba mawon. Bu, sampean coba ya, nek godhongan, godhong-godhong, mbuh godhong apa ae, sampean go mulih dulangno. Aku yakin nek gede-gede nggih purun. Nontok mawon. Oh, sampean anak sampean dhisik sih anakku wis gede-gede ngoten lho. Pun coba enggak apa-apa coba. Utoh anu lho sampean duwe ingon-ingon kucing tah ya apa ngono ya. Wis pangan ana panganane menungso. Coba
Alamal insana ma lam ya'lam. Alama wis mulang sapa Allah. Ngapunten tak balik nang sami'na wa asoina iki ya. Orang yang sama-sama mendengarkan tapi hatinya wa asoina durakani mengo sangka dene ajaran Allah. Padahal sami-sami sudah diulang dening Allah, maka inilah orang yang tidak dijadikan Allah sebagai kekasihnya. Paham nggih? Berarti orang yang masuk pada golongan sami'na wa ata'na, entah laki ataupun perempuan, itu masuk dalam kategori calon kekasih Allah. Alama mulang wis mulang sapa Allah al insana ing menungso malam ya'lam. Eta apa kuwi kok ya ora ngerti wae. Allah wis mulang lewat guru-guru sampean kali kula. Ayat ini membenarkan bahwasanya yang mulang terhadap hati manusia atau hamba, setiap hamba itu langsung Allah sebetulnya. Cuman aja karena kita melihat makhluk manusia kesebut guru akhirat, kayaknya seperti guru iku sing mulang awak dewi untuk mengenal Allah. Muhammad, ojo kok bahas roh iku, ya, karena roh iku urusanku. Ojo kok terang. Wis bener. Alama mulang langsung sopo Allah wis mulang al insan ing menungso malam ya'lam. Heta opo kuwi kok yo orang ngerti wae. Mengapa kau tidak mengerti aja bahwasanya Allah sudah memulang kamu, mengajarimu. Bapak Ibu, selagi saudara belum masuk pada latifah, mesti awak musik dewakno selain Gusti Allah. Nggih. Akhirnya pemujaanlah terhadap guru akhirat. Iya. Tapi andaikan saudara sudah masuk pada latifah dan bertemu Allah, sadar iyoe alamal insan malam ya'lam. Iyoe ternyata sing mulang aku, sing dadi guruku iku langsung Gusti Allah. Jelas nggih? Wis kesimpulan ini. Arep ngaji ya niki kok. Tapi gak dadi penceramah, dadi pendengar. Enak. Jadi kok sadari, rakok sadari. Dalile sudah membuktikan tentang sing mulang awakmu iku langsung Allah. Endi? Urip sing limputi ngalam iki, sing limputi guru akhirat kita. Oleh karena kita masih proses, maka belum nyadari kalau yang mulang kita itu Allah langsung. Kita duweni anggapan sing membimbing, sing nuntun hati kita pada Allah untuk kenal adalah guru akhirat. Oke. Tapi ojo kok terus gak sadar. Malam ya'lam opo kuwi kok iya ra ngerti wae.
ayat iki maksudnya lekaslah kamu bisa bertemu Allah, sebab kalau sudah bertemu baru awakmu nyadar. Paham nggih? Nyadar. Padha mek ngene. Nek durung ketemu kuno, Pak, mesti ngomong sakliyane Allah iku manfaati. Yo mudoroti. Jadi seakan-akan iki ning ati duwe anggapan bahwasanya urusan duniawiyah iku penting dan wajib. Sebabnya durung ana sing ngalahno ning ati sampean yaiku Allah. Karena belum bertemu. Tapi coba kalau hatimu sudah bertemu, beda ucapanmu nanti, beda cara hatimu memberikan penjabaran terhadap yang lain, beda. Pasti ngomong ini, hatimu pasti mengatakan wal akhiratu khairu wa abqa, ad-dunya mataul ghurur. Itu pasti. Padha ngene wis. Aku iki penawasaran ambek si A. Si A. Nek diceritakno koncoku si A iku, ya Allah, tiange Pak, ojo maneh ya. Arek Joko nguaso gak kesengsem. Wong sing umur 90 lho, ketok iku langsung dadi nom. Awake dadi umur 13. Saking mempesona. Wahai pesona, wahai kekasih, ku memujamu. Wis dhewe apa lagu? Lagune Roma mbek wong wedok lho, kadam-kadam ngoten niku. Ya. Lho, nggih, Pak. Manakala hatimu sudah ditarik Allah di latifah robbaniyah dan bertemu Allah, apa yang terjadi dalam ucapan hatimu? Nyun sewu lho, berhubung jenengan ngomong kasar, tak omongin kasar nggih. Bojo sampean ambek aku, pokok urusan sakliyane Allah. Kalanan gawe tok lho ya. Iku maksude kalah ambek urip ning kono. Wis aku ngomong, Gusti Allah duweni sifat jamal, oke. Umpama wedok iku wayu, umpama lanang bagus. Jarene dunya ya. Dunya bunder. Dunya iku diparut dadi loro disigar. Sing sak sigar iki dibagi loro. Jamale Nabi Yusuf. Ya. Lah iki insan menungso sak jagat iki. Sing separo iku muka ana sakmene. Mangkane Pak Nyun Sewu ojo kaget manakala seseorang iku sudah ditarik ning gunung. Akhire urusan sakliyane Allah iku dipehno. Ngapunten ya. Teori iki nek dilebokno hukume wong mukhadara utawa wong am gak cocok. Yo penting niki. Nah, ngaten nggih. Ya, tak sadari karena hukummu belum nontok sing sejatine. Jarene si A koncoku, ya, areke beh ora eneng catune blas. Mbasa dipethukno jabret. Subhanallah.
ngeleki duit gak mari-mari. Mendano yo sebabe nis kadung ketemu kadung seneng. Nek wis kadung seneng diangen angen. Jenenge mempesona. Ya apa sih? Wonten mriku. Wah, iki gambaran pada Allah juga begitu. Jadi Allah ngulang dateng jenengan lih kula niki estokno tenan. Estokno sehingga kuwi bakal sapa sih sejatine guru. Kuwi bakal ngerti posisi Allah iku. Kuwi bakal ngerti sing disebut urip iku kaya apa. Bagi siapapun diri kita, manakala sudah sampai di situ, maka hukum, mohon maaf, hukum selain daripada Allah iku ono mburi, dibelakangkan. Artinya bukan berarti panjenengan iki meninggalkan secara totalitas, tetapi sampean masih terkesima dengan situasi dan kondisi terhadap Allah, maka secara otomatis hal yang kau anggap penting tadi lu iku kau lalaikan. Contoh, kau anggap penting sepeda mriki, wow dianggap penting, ditumpai wis tekan tujuan teng mriki, lungguh teng mriki sama-sama belajar datang Allah. Sepeda wis kok lalekno, kabeh lali. Fokus atine noto ilmu, laku datang Allah. Oke, itulah Bapak Ibu apa yang bisa kami sampaikan. 3 pertanyaan aja yang saya buka untuk malam ini, kami persilahkan. Monggo. Pada waktu roh di surga, semua apa yang pernah dialami dan dilakukan di dunia ini sudah tidak ingat lagi. Contoh seperti anak, istri, suami juga tidak ingat. Pekerjaan, pangkat, golongan, jabatan, titel juga tidak ingat. Harta benda berupa apapun juga tidak ingat. Yang ingat adalah mengalami hidup baru, yaitu hidup di surga. Hidup yang penuh dengan kebahagiaan untuk selama-lamanya. Saya katakan, kenapa pada waktu roh berada di surga, apa yang pernah dialami dan di dunia ini sudah tidak ingat lagi. Apa sebabnya? Lihat terus penjelasannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allah memang sengaja membikin satu hambanya sebagai ahli rahmat, melupakan segala apa yang sudah terjadi saat di dunia. Apa yang menjadikan hati ini atau roh itu lupa dengan apa perbuatan saat di dunia ketika si roh itu di surga?
Bapak Ibu, dunya iku gelap, akhirat iku padang. Secara otomatis tatkala lampu dinyalakan, hilang semuanya kegelapan. Tadi saya sampaikan, ini persoalannya hakikatnya adalah manakala hatimu ditarik Allah ke latifah Rabbaniyah bertemu Allah, maka selain daripadanya iku sudah dilupakan. Itu pasti. Jadi kita tidak menunggu akhirat, surga yang dimaksud keterangan syariat. Sekarang di dunia ini iku bisa kok alami. Carane dadekno laku dunya jadi akhirat. Apa yang berlaku di syariat ini ada dua, larangan dan perintah. Mana larangan tinggalkan, mana perintah jalankan. Ketika berlakunya hukum luruh, hukum dua pada dirimu, fanakanlah keakuanmu. Udah, kalau di situ akhirnya lalai sudah, masuklah pada latifah Allah. Ketika di dalam sudah, itulah surga. Pada hakikatnya secara otomatis memang iku dilupakan. Nek pertanyaannya mengapa kok lupa? Karena memang dilupakan Allah, dihilangkan. Dunia itu gelap, akhirat ikut terang. Manakala akhiratnya itu datang di dalam hatimu, maka hilanglah kegelapan. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijukum minadh-dhulumati ilan nur. Apabila Allah kau jadikan sebagai imam hatimu dan kau masuk di dalam latifahnya, yukhrijukum, Allah akan mengeluarkan kum ing sira kabeh minadh-dhulumati ilan nur, dari kegelapan menuju terang beneran. Betul. Berarti maksudnya ayat iki, nek atimu ndadekno nafsu sebagai imammu, betul. Jadi nek mang minal dulumat ilan nur, awakmu kuali dulumat, yo sak dulumat pisan, peteng dedet ngoten. Udah. Wonten melih, ada lagi? Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Singkula kebanakan nopo cirine waret iku ngandani hati. Sehingga kula saged sami nawa atokna siap dan melaksanakan seperti kayak Nabi Khidir boleh anak cilik, seperti Nabi Ibrahim menyembelih Ismail, yang spesifik gitu bos. Yang kedua, dunia ini adalah sebuah sandiwara. Terus ada yang dijadikan Allah itu raja, ada yang rampok, ada yang maling. Terus mengapa Allah kok setelah sandiwara selesai, mengapa rampok kok dihukum sama sebenarnya tersebut, padahal itu adalah adegan dari Allah, maksudnya seperti itu bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
inilah hukum dohiriyah di dunia, hukum syariat berlaku. Di akhirat mungguh wong syariat, hukum syariat iku ya berlaku. Cara tanggapan ngono, dalang iku mari ana kene pindah ning kono dibuka maneh. Wis. Nek enek iku apa? Kalau hatimu ya sudah duduk di akhlak ilahiyah, yaitu hukum hakikiyah, pasti kau akan mengatakan bahwasanya antara rampok dengan yang dirampok itu tidak ada bedanya. Karena melihat Allahnya. Bukan berarti terus sampai niki nek wis ana wong hakikat ayo merampok nang bank. Lho Pak ya. Pandangan orang syariat dengan orang hakikat itu beda. Pandangan orang syariat melihat makhluknya, baik secara mata dohir maupun mata batin. Sehingga di situ ada larangan, ada perintah. Ada larangan dan ada perintah. Oh, iki sing dilarang merampok gak oleh, akhirnya dihindari. Oh, iki sholat wajib dilakoni. Golongan kita yang ada di umum mesti melihat fisik atau makhluk. Tidak bisa. Hati ini melihat Allahnya nggak iso. Karena memang di situ ada hijab yang amat tebal, fi qulub khatamallahu ala qulubihim. Di situ ada hijab memang. Sehingga dengan adanya hijab dalam hati kita, tidak bisa hati melihat Allah ketika sholat, ketika merampok. Mboten saged. Ini hanya dilakukan oleh ahli syuhud, ahli tahqiq yang sudah sampai pada Allah. Baru hatinya bisa melihat Allah. Kalau melihat Allahnya, bagaimana kau bisa menyalahkan? Allah tidak akan pernah salah. Loh, hukum koyok ngene iki buat kita yang ahli hijab berlaku kembali ada di akhirat. Kita itu cuman pindah alam, dari alam dunia ke alam barzah, dari alam barzah ke alam akhirat. Pindah ngalam koyo opo? Kalau hati kita masih ahli hijab, yo tetap dadi gerombolane ahli hijab. Wes saiki tak pandang dugi sisi hakikat. Dipandang dari sisi hakikat itu melihatnya Allahnya, maka tidak berkutik bagi hati untuk menyalahkan terhadap Allah. Berarti hati ini di titik nol, di titik kosong. Manakala sudah di titik kosong, bagaimana hukum dohir itu berlaku? Dihitung-hitung tidak bisa. Makanya opo si Al-Quran Allah ngajarke nek nang Islam mesisan yang sempurna. Ulhulu fisilmi kafah, yang sempurna pisan, sing sempurna pisan. Sehingga ketika saat hukum hakikat berbicara, gak salah rampok dihukum. Itu bukan kemurkaan Allah. Karena apa? Karena rahmati Allah dari sebuah pitutur yang mengatakan siapa yang menanam, dia yang menuai.
kecuali di situ ada rahmat Allah lewat sifat jaiznya Allah. Itu mana? Kita bicara ini bukan dari ranah dari sistem atau dari aturan teori, tidak. Jadi kalau sudah jaiz ya sudah, kita nggak bisa menghukumi si A terus harus A, nggak bisa. Kalau Allah mengatakan itu dari B. Bis, nomor loro tentang warid. Cara membedakan warid minallah ambek minas syaiton. Bisikan langsung dari Allah ambek setan iku ya apa? Nafsu ambek Allah iku piye? Cirine iku bagaimana? Ini Pak. Warid iku kan toh Pak. Makhluke Allah yang diturunkan hatinya orang yang selalu berzikir pada Allah, yang tujuannya warid adalah membimbingmu menuju jalan dan bertemu Allah. Satu sisi ngusir penjajah hati. Pertanyaannya, kalau itu betul-betul warid dari Allah, itu yang bagaimana cirinya? Seperti apa yang telah disampaikan, warid itu terhadap Nabiullah Ibrahim ketika diperintah Allah berkorban, terhadap Nabi Khidir ketika membunuh anak kecil atau merusak kapal dan membangun terhadap gapura. Ini Pak, tatkala iki bedani ya, iki nafsu apa sangka Allah. Tatkala muncul perintah di dalam hatimu, yaitu kang rupa kerentek, irodah maksud. Kalau dalam hatimu menafikan atas dirimu hamba yang berirodah dan berkerentek, maka itu betul-betul dari Allah. Sebab bagaimanapun juga saudaraku harus waspada atas warid minas syaiton. Tondone nek kok aku teko makhluke perkara iku mongko iku minas syaiton. Kalau minallah dalam hatimu tajalli atau melihat Allahnya. Wis paham Pak nggih? Pun wis jangkep telu ya Imang ya. Wong siji takoni loro, situk wis pas. Wis jadi mohon maaf niki mungkin mboten saged mbaturi, biasa kan mari ngaji terus kula baturi ning griya mriku kanthi pitakon-pitakon, mungkin iki ditunda sesuk Sabtu ngajeng mawon. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.